Múrreanafura. Á árunum 1936–38 flutti Skógrækt ríkisins inn plöntur frá norskum gróðrarstöðum og framræktaði í gróðrarstöðum sínum á Hallormsstað, Vöglum og Múlakoti. Af þessum innflutningi elsta sitkagreinið á Íslandi þekktast, en allmörg tré af nokkrum tegundum frá þessum tíma finnast í görðum og skógarlundum víða um land. Þeirra á meðal múrreanafuran sem myndar lítinn lund innan í Kerlingará á Hallormsstað. Þetta ótrúlega frétt. Múrreanafura var áður talin sérstök tegund en nú flokkuð sem undirtegund stafafuru, það er að segja Pinus contorta subspecies múrreana. Hún vex hátt til fjalla í Sierra Nevada og Cascade fjöllum í vestanverðu Bandaríkjunum og myndar þar gjarnan skógarmörk. Við Tenæjavatn sérlega fallegur lundur múrreanafuru. Í tilviljun hefur þetta svæði sloppið við skógareld í nokkur hundruð ár og fururnar því náð þeirri stærð sem raun ber vitni. Þetta óvenjulegt á heimaslóðum stafafuru þar sem skógareldar eru annars algengir. Hér erum við í Tioga Pass, efst í Sierra Nevada fjöllum í Yosemite þjóðgarðinum og hér eru hreinir stafafuruskógar. Þetta eru flotta stafafurur. Þetta er undirtegundir múrreana en gríðarlega gamlar hér og þykkar, ekkert svakalega háar. Það hæstu kannski 20 metrar. Þetta eru flotta stafafurur. Múrreanafuran við Kerlingará orðin 15 metra há og stefnir í að verða svipuð furunum við Tenæjavatn. Múrreanafurur eru einnig til í kvæmatilraunum á nokkrum stöðum á Íslandi en vaxa fremur hægt samanborið við önnur stafafurukvæmi. Furan við Tenæjavatn sennilega dæmi harðgerðara kvæmi en nauðsynlegt fyrir láglendi Íslands.